się ciałem. To wy, dziadku? Nie będzie pochwalony. Na wieki wieku. Nie w porę przyszedłem, jakoś mnie nijako witacie. Powiedzcie szczerze od razu. Nic przeciw wam, dziadku, nie mamy, nie. Tylko myśleliśmy, że stuka ktoś inny. Czekacie na kogoś? Oho, izba wystrojona jak na wesele. Na wielkiego gościa czekamy. Ciekawość mnie zbiera. Na kogo? Na Jezusa. To ja lepiej sobie pójdę. Kulasy mi całkiem opuchły i nie chciałbym zawadzać. Zostańcie, dziadku. Słońce nisko. Niesporo wam będzie noclegu szukać. Popatrzycie na Jezusa razem z nami. Bóg zapłać. Z chęcią zostanę. Tatulu, kto jest w izbie? Nie słyszałaś? Dziadek Walenty. Jezusa nie ma? Jeszcze nie ma, ale zaraz przyjdzie. Skąd Bóg prowadzi, dziadku? Z daleka, w samej Częstochowie byłem, a głodny jestem. 2 dni nie jadłem. Ślinka idzie do ust. Dostaniecie zdziebko i wy, tylko Jezusa ugościmy. Nie wiem, czy wytrzymam dłużej, bo całkiem z głodu osłabłem. Głód sroga rzecz. Pan Jezus niby ma zadość wszystkiego. Dziubnie sobie troszeczkę po pańsku, to może i dla wszystkich starczy. Matulu, kto jest w izbie? Nie przeszkadzaj, niech dziadek Walenty powiada. Matulu, tatu, a co to świeci? Bo mi jest, jakbym na słońce patrzała. Otwórz oczy. Matulu, tatu, ja widzę, to nie diabeł, to był Jezus. Rady boskie! Zuśka, ty widzisz naprawdę? To był Jezus, ja wiedziałam. Nie ma nigdzie. Wybiegłem aż do zakrętu. Zuśka, ty widzisz? O Boże, o Jezu, taki cud zrobiłeś. Choć my cię ani poznali, ani uczcili. Uczcijmy go teraz. Niech będzie Bóg uwielbiony. Mnie się wciąż w głowie nie może pomieścić, za co nas takie błogosławieństwo spotkało. Matulu, tatu, a co tu takiego? Gdzie? W skrzyni krągłe dzwoniące. Rady boskie! Zuśka, skąd to wzięłaś? No mówię, że z tego jest pół skrzyni, nie widzieliście? Jeszcze i to nam dał, jeszcze i to! Co to jest? Dziewczyno, to jest złoto, rozumiesz? Złoto! Wielki, wielki majątek! O Boże, o Jezu, tyleś dał! To poucz, co mamy zrobić, żeby się odwdzięczyć? Aż się boję, to za wiele! Oj, cudasz, to cud! Co, że nic nie mówicie, Matulu? Młynarz idzie. Cieszę się, że panowie przyszli kupą i ze świadkami. Bez próżnego gadania, do rzeczy. Jej, jaki on brzydki. Głupia, nie widzi, a gada. Widzę. Dlatego cieszę się, że panowie gromadni przyszli i mogą cud stwierdzić. Moje dziecko, co było od urodzenia niewidome, widzi. O, rzeczywiście, przyjrzała na ślepia. Cóż jej to pomogło? Znachor? Żaden znachor. Jezus cud uczynił. Dosyć wymigiwania się i odwracania uwagi. My przyszliśmy urzędowo. Uznajecie, że to wasz kwit i podpis? Uznaję, że to mój kwit. Jako posiadacz praw wypowiadam wam kredyt i żądam całej spłaty sumy natychmiast. W przeciwnym razie... Ależ ja zaraz zapłacę, pani młynarzu. Zaraz zapłacę. Skąd to macie? Kto wam dał? Ten sam, co zresztą wzrok przywrócił. Jezus! Odliczajcie, panie wójcie. Oddajcie kwit, panie młynarzu. Słuchajcie!
się, kurek! Byłem wam zdana życzliwy, a teraz powiedzcie jak przyjacielowi, skąd jest to złoto? Pan Jezus, co w postaci dziada przyszedł, nas obdarował. Może rzeczywiście tak było, jak prawi. Tyle złota za chudą kurę i kiepski podpłomyk? I jeszcze dostał ja, gdybym przyjął tego Jezusa. Czy dziada? Wszystko jedno. Tego, co rozdaje złoto, takim objawem, jak się u mnie jada, sutym, tłustym, ho! No, kureki, do zobaczenia! Zaproszę was jedno wreszcie do mojej chatki. Parę takich kroczków wystarczy. Płaczę zimna, nie dała mu matusia.
Nie śmiać się, tylko robić do diabła. Wielkim zapasem, tylko patrzeć, jak goście zaczną się schodzić, a tu jeszcze niegotowe. Jaką ty mąkę dałeś Filipie? Sama nie wiem, co to jest. Badam zakalec. Zakalec? Zakalec? Z mojej największej, najpiękniejszej mąki? Nie no, Rajda, czasem nie potrafił upiec. Tfu! Pies szybko zja. Skala nieboskie, zaraz nam zrobię porządek. Kto musi psa? To studia u Froga. Panie Bonarzu, muzykanci przyszli. Kiszki popękały. Kapusta przypaliła się aż gorzka. Ja już nie wiem, co się dzisiaj tutaj wyrabia. Mój tort sama go lukrowała, ubierała. Jedyna rzecz, która się udała. Grzmi, burza idzie, Jezus zaraz przyjdzie. Gdzie muzykanci? Niech się ustawiają, zabiję się gdzie Jezus, swoje postacie albo jego dziad. Gdy więc otworzę drzwi, że nie idzie matka głośno. Gdzie młoda para? Jestem do usług, drogi teściu. A gdzie Hanka, moja przyszła małżonka, co ją obiecałeś? Hanka! Gdzie tu Hanka? Niech mnie ojciec zabije, ja nie chcę za niego. Gdzie gospodarz? Panie Bonarzu! Uratuj się, łapa jest straszna ulewa, bo woda przybiera jak wściekła. Trzeba zastawy podnosić. Ani mi się śni, para ruszać. Woda rozwali, panie Bonarzu. Takiej burzy to co idzie, póki w życiu nie widziałem. Niebo wokół czarne. Tyle mnie gadasz, nie takie burze widziałem. Niech Bóg broni od nieszczęścia. Nie może być nieszczęścia, bo Jezus będzie tu w domu, ma przyjść przed burzą. A gdzie jest Jezus? Tam nikomu głos głowy nie spadnie. Nareszcie! Muzyka grać! Pozwólcie mi zostać. Mamusia i tatuś pomarli. Sama idę. To nie przytułem dla uczęgów. Zabieraj się! Zlitujcie się, panie młynarzu. Filipie, pozwól mi zostać. Cicho siedź, ty mi zawsze bluźniaków broniła. Wynoś się! To dziecko, w taką noc! Spójrzcie tam sam, a żywo! Ulitujcie.
Ulitujcie się, panie młynarzu. Ulitujcie się nade mną i nad sobą. Bierz ją, Mero! Kary Bożą ściągniesz na ten dom. O, ja nie zrezygnuję tak łatwo! Ja wam przymuszę! Musisz zrobić co?